Saya rasa warisan atau khazanah warisan budaya kita memang salah satu segmen yang harus kita jaga dan harus kita teruskan. Dan anak muda, berkaitan dengan anak muda, sebenarnya mereka nak bersama-sama ataupun mereka nak tahu tentang khazanah warisan dengan adanya program-program yang kita jalankan ataupun yang dia dijalankan oleh pengusaha program ataupun event organizer dan sebagainya. Dia akan mampu menarik perhatian anak-anak muda untuk sama-sama mengenali dan juga merasai apakah itu khazanah warisan kita. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berharap pihak berkuasa terus melakukan pemeliharaan dan pemeliharaan yang lebih intensif terhadap bangunan bersejarah. Gunting atau lebih dikenali Si Gunting merupakan pahlawan yang terulung dari suku kaum Dusun. Beliau lahir pada tahun 1859 di Kampung Mumus yang kini dikenali Kampung Serinsim dalam daerah Kota Marudu. Satu-satunya gambar Si Gunting terdapat dalam buku The Diaries of George C. Whalley. Menurut cerita, Si Gunting dikatakan bijak dan memiliki ilmu mistik dan luar biasa. Kelebihan itu menyebabkan Si Gunting tidak mudah dikalahkan atau ditangkap pihak British walaupun diburu bertahun-tahun. Misal dia lari di sini, and then pihak British pun coba untuk pergi serang di sini, tapi tidak dapat. Pasal dia punya hutan dia bahkan. Oh, dia punya kubu tu yang di makam dia tu? Oh, bukan itu tempatnya. Dia di atas pegunungannya. Dia pindah-pindah tempat. Pindah-pindah tempat ya, di pindah kawasan sini lah. Ya, ini aja. Dia yang melawan ke orang putih di sini dulu. British tu kan? Ya. Jadi dia orang lari pergi sana. Bila dia orang melawan tu saja, tapi bila dia orang macam was-was sudah tinggal sini sebab orang putih itu ada di sini kan, dia orang lari pergi sana. Jadi itulah dia orang menyerang itu orang putih di sini, macam itu orang putih itu tidak bersedia lah begitu. Yang mengejutlah kan? Ya, dia orang serang. Yang serang pakai macam ada pakai senjata ke ataupun? Tak, pakai saja. Parang. Tapi kau tahu lah dulu dia macam serang serang tipu segala macam kita mau pukul curi. Orang tu cara dia orang mau menyerang tu kalau dia kasih tahu dia serang, mana ada dapat orang tu ada senjata. Yang senyap saja lah. Ya, senyap serang tentang orang itu cari jalan. Itulah. Pada usia 35 tahun, pahlawan Si Gunting menjadi wirah dalam pemberontakan menentang penjajah British. Pemberontakan ini berlaku disebabkan pengenalan pelbagai cukai yang membebankan penduduk dan tidak menghormati adat istiadat masyarakat suku kaum Dusun. Bagi Si Gunting, adat budaya adalah maruah ataupun simbol kepada sesuatu etnik tersebut. Itu orang kampung kasih memang
dulu itulah yang kuburan Segunting, dia bilang begitu. Jadi itu tempean pun ada sana. Itu bayang juga. Langsung. Jadi dia orang kasih simen, dia kasih dia di sana gitu. Yang lain-lain pun ada batu-batu yang menandakan ini kepala ini satu. Ada batu. Oh, yang berdekatan dengan kubur si Gunting tu. Ya, tapi yang sebelah atas lagi. Kalau orang tua-tua dulu cerita itu memang banyak kuburan sana itu, dia bilang. Tapi yang kami kasih usaha ini sebab dia pahlawan Segunting, saya bilang. Dia perwira sini kan, Ya. pahlawan dulu. Kira dia yang ketua apa itu, bukan juga. Kira kuat itu orang tuh kalau kira usam Pemimpin lah. pemimpin lah. Salah satu pemimpin yang tegas barangkali ke apa yang memang undang-undang dia luar biasa daripada yang pimpinan tempat-tempat lain. Oh. Okey, sekarang ni kami akan masuk ke dalam makam Si Gunting di mana perjalanan mengambil masa selama 3 jam bersamaan 1.8 km. Di belakang ini merupakan ranger yang akan guide kami untuk masuk ke makam Si Gunting. Jalan di sini agak licin sebab basah. Dan semalam juga hujan. Ini adalah tanda kita akan ke depan untuk ke makam Si Gunting. Jangan risau sebab di dalam hutan ni dia ada kasih papan tanda untuk menunjukkan arah kita nak pergi ke sesuatu destinasi tu. Kalau on the way kita mau pergi makam Si Gunting ni, kamu akan dengar bunyi air terjun yang berada dari sebelah kiri. Means sepanjang perjalanan ni tidaklah sunyi sebab ada bunyi air terjun. Dan sini terdapat pelbagai fauna-fauna yang susah kita untuk jumpa kalau di luar. Jadi kami boleh enjoy lah flora fauna yang ada di dalam hutan ni sepanjang mau pergi makam Si Gunting. Jadi sekarang ni kami belum sampai di makam Si Gunting, tetapi kami singgah dulu di ada pondok di tengah-tengah sepanjang perjalanan mau pergi makam. Jadi boleh berehat kalau rasa macam semput ke, mau makan ke, mau minum, bolehlah singgah di sini dulu. Jadi ini adalah keadaan pondok berehat tu. Di bawah tu ada anak sungai kan? Ada anak sungai di bawah tu. Jadi kalau masih bertenaga bolehlah turun di bawah. Jadi kalau yang semput-semput ni stay lah di sini dulu berehat sementara mau sambung lagi pergi menuju ke makam Si Gunting. Jadi apa perasaan anda bila sampai di tengah-tengah ni sudah? Perasaan saya gembira dan sangat Setakat ni okey, tenaga? okey. Okey. Kamu Najwa? Penat. Tapi best siap. Syafaat Ainul, macam mana? Okey, steady? Thumbs up kalau okey. Kami akan turun ke anak sungai. Jadi ini adalah sungai. Seperti yang saya katakan tadi, ada sungai. Jadi ini adalah keadaan sungai tersebut. Tapi kita belum sampai di makam. Jadi kami akan lalu sungai itu. Air dia sangat jernih kalau kamu dapat tengok. Kami sudah melimpasi cerunan tu. Agak sangat berbahaya, tetapi boleh hati-hati. Jalan tu kalau boleh duduk jangan pelan-pelan lah. Biar lambat asalkan selamat. Jalannya agak sangat mencabar, tapi tiapa ranger sangat-sangat baik hati sebab dia sangat membantu untuk menolong guide kami. Jadi kami telah pun sampai di makam pahlawan Si Gunting, iaitu nama dia Si Gunting Tom. Semasa tiba di makam Si Gunting,
terpaparnya biodata si gunting secara ringkas. Seperti yang dikatakan oleh Encik Josh, iaitu salah seorang responden kami yang telah kami temu bual sebelum ini, wujudnya tempayan di kawasan makam si gunting sehingga hari ini kerana semasa si gunting dikuburkan, terdapatnya tempayan tersebut yang sedia ada di sekitar kawasan itu. Hari ini saya bersama ranger yang bawa kami naik tadi. Boleh tentang maksudnya? Nama saya Junior Delvin, sahabat, boleh panggil Junior lah. Okey, saya mau tanya beberapa soalan. Yang pertama, berapa lama pengunjung selalu mengambil masa untuk naik ke makam ini? Ya, ikut cara jalan juga, ikut tenaga lah. Kalau dia laju, dia cepat sampai. Yang terus jalan, ada yang terus berhenti lah. Selalunya lama kah dorang berhenti atau ikut Dalam 5 menit lah. dorang apakah ikut kamu kah dorang punya kemauan sendiri untuk terus atau mereka lama? Itu ikut kemauan orang. Selalunya kalau dari pengunjung makamnya kena jaga juga atau Jadi memang kena jaga lah, kena pantau dengan betul. Mana-mana pencoba masuk memang. Maksudnya kalau adalah ranger yang akan masuk sini walaupun tiada pengunjung ikut? Walaupun tidak. selanjutnya kalau ni kena kasih bersih atau macam ada lah yang kamu buat macam apa tu kalau jaga dia punya pelestarian. Kena kasih bersih dulu, tapi Yeah. berapa kali dah 1 bulan kita kasih bersih. Tidak lah macam tidak ritual juga kan mau Tidak. sini. Memang asal makam ni ada pondok begini atau semua kan memang atau ni pembaharuan? Dia pembaruan. Dulu dia sini gitu. Dia begini. Jadi ini kira baru lah. barulan. Apa pengalaman Uncle semasa Uncle pergi melawat di makam si Gunting, macam mana dia punya perjalanan pergi sana, dia licin kah atau macam mana? Ya, perjalanan ke pergi makam ada tempat-tempat yang licin juga lah di sana. Terutama sekali yang sekarang ini ada yang jalanan dia karena buat trail tapi yang kan aspal itu ada licin kayak hujan banyak lumut. Jadi masa Uncle sampai di makam si Gunting tu, Uncle dapat baca dia punya sejarah juga lah semua. Ya, ada juga baca itulah. Kadang-kadang kita baca sekejap lupa sudah. Ya. Semasa Uncle naik pergi makam si Gunting ada macam penat-penat juga. Ya, ada juga penat fisik gitu. Tapi di sana syukurlah tidak naik lift kalau di sana. Perasaan itu macam yang belum pernah pergi, yang kita ingat itu apa macam dia punya kedudukan di situ makam sama dia punya itu punya sejarah kehidupan. Terus ada yang tertulis di datan lah ya. Kami sebagai staf kadangkala dalam pembersihan duluan sebelum ada pelancong yang di sana.
macam mana perjalanan turun daripada makam Si Gunting? Perjalanan turun ni tidak tinggallah penat, cuma dia risiko sikit lah sebab time mau datang pergi makam tu dia tinggi, jadi kalau mau balik tu dia mesti turun dan licin sebab jalan simen dia pun banyak lumut. Okay, thank you. Makam Si Gunting tu pun dijaga satu kali dalam sebulan ada orang akan datang cek dan bersihkan makam tersebut. Ya. Kami dalam perjalanan balik daripada makam Si Gunting. So dalam perjalanan balik ni kita dapat lihat juga pemandangan flora dan fauna since hutan ni sangatlah luas. Okey, jadi apa yang kami dapat daripada lepas lawatan ke makam Si Gunting adalah maklumat baharu yang sebelum ni kami tidak tahu, walaupun ada orang Sabah di sini pun kami tidak tahu tentang pahlawan Si Gunting. Jadi lepas ranger tadi jawab temu bual, sedikit maklumat yang kami sudah jumpa di Google sebelum ni dan ditambah lagi dengan maklumat baharu yang diberitahu oleh ranger sebentar tadi. Okey. Yay. So, kami dah sampai ke penghujungnya. Meskipun pahlawan Si Gunting tidak tersenarai dalam salah seorang pahlawan dalam subjek sejarah, tetapi kelestarian makamnya tetap dijaga oleh penduduk Kampung Serinsim dan juga pihak Sabah Park. Hal ini kerana Si Gunting adalah seorang tokoh yang boleh dicatat selama 13 tahun perjuangan demi memperjuangkan adat budaya suku kaum dusun yang akhirnya dihormati dan disegani oleh pihak lawan dan kawannya. Oleh itu, makam Si Gunting mestilah sentiasa dipelihara dan dijaga sebaiknya, seperti mana beliau telah memelihara dan menjaga nama etnik dusun pada suatu ketika dahulu. Kami berharap agar lebih ramai lagi orang luar akan mengetahui dan sedar akan kewujudan makam pahlawan Si Gunting ini kerana perjuangan beliau mempertahankan adat dan warisan tempatan, dan tapak warisan ini juga memiliki keunikannya yang tersendiri dan perlu diketengahkan menjadi tapak warisan kebangsaan. Di atas bumi ini ku berpijak, ada jiwa yang tenang di hariku. Tak pernah ada duka yang terlintas, ku bahagia. Ingin ku lukis semua hidup ini dengan cinta dan cita yang terindah. Masa muda yang tak pernah kan mendung, ku bahagia. Dalam hidup ini ada semua cerita indahku, saat-saat remaja yang terindah tak bisa terulang. Ku ingin nikmati segala jalan yang ada di hadapku dan mentanamkan cintaku kasihku agar bahagia. Di atas bumi ini ku berpijak, ada jiwa yang tenang